Aduh, udah record. Oh my god. Oke. Hai guys, welcome back to my channel. Aku Jenny. Dan di video aku kali ini aku bakal bilang Licens Squishy Collection yang udah aku bilang di video sebelumnya, yaitu mini Squishy Collection. Aku bakal bilang Licens Squishy Collection dan common Squishy Collection. So yeah, Licens Squishy Collection aku belum terlalu banyak. So maaf kalau misalnya gak begitu banyak. So don't judge. So without further ado, let's get started. So mulai dari yang pertama ya, Licens Squishy Collection aku yang pertama kali aku beli. Aku punya ini tuh ada OP-nya di sana di laci aku. Aku malas ambil. Ada sebagian yang ada OP-nya langsung. Aku nggak tahu kalian lihat atau enggak. Ini kuning marunya. Tuh, slow banget. Ini kuning maru macisil. Super duper slow. Tuh, slow banget. Oke, next yang kedua aku beli yaitu ini. Ini tuh sebenarnya serempakan sama Licens Squishy yang satunya, cuman aku pertama kali ingat banget keluarin yang ini. Ini chicken leg, KSI chicken leg. Ini super soft banget. Tapi ini tuh udah putus tuh, ujungnya udah putus. Ini aku bakal nge-squish di dalam. Tuh, slow banget kan? Enak banget squishnya. Karena ini soft banget. Next, ini tuh yang serempakan belinya sama ini. Slow banget. OMG. Tuh, slow banget kan. Si Rising. Aku bakal coba nge-squish di dalam. Tapi nggak bakal aku buka ya. Ini scented. Scentednya kayak coffee gitu. Enak banget. So ini yang ketiga. Next, aku beli ini. Ini tuh serempakan juga sama license squishy yang lain. Ini tuh Lele Snowman. Ini tuh ada license-nya di sini tuh. Lele. Kelihatan nggak? Ya gitu pokoknya. Ini squishy-nya super duper slow. Kayak 25 detikan gitu. Tapi kok pas diginiin. Kalau misalnya kayak gini enggak. Paling kayak cuma 15 detik or thingy. Ini tuh kayak smell strawberry tapi nggak begitu strong smellnya. Itu ada yang di belakang masih rising. Depan juga sih. Ini aku nggak bisa squish di dalam soalnya ini aku packagingnya lemnya lain. Kayak ngelem benar-benar packaging yang keluar. Next, aku beli ini. Ini itu Ayoma Tokyo X Eye Bloom. Kalau kalian nggak percaya, ini tuh ada tulisan Eye Bloom-nya. Tuh, Eye Bloom. Terus ini ada Ayoma Tokyo Squishy. Nggak fokus ya. Ya pokoknya di sini ada Ayoma Tokyo Squishy. Kalau misalnya kalian nggak percaya, ya berarti kalian nggak punya squishy ini. Karena kalau misalkan punya squishy ini, kalian bisa langsung cek di ininya, packagingnya, ada di paling atas. Itu ada tulisan Ayoma Tokyo Squishy. So ya, itu smellsnya strawberry, enak banget.
Wow. Aku bakal squish di dalam packaging dulu. Oke. Ini aku keluarin. Ini tuh ball chainnya belum aku buka karena aku takut rusak. Ini squishy-nya. My eye belum squishy. My god. Ini belakangnya, kalau nggak percaya tuh ada tulisan Bloom. Ini licensingnya. Aku nggak mau tahu kalian percaya atau enggak, yang jelas aku udah ada license squishy. Dan ini packagingnya. Nih. Next, ini tuh yang terakhir. Jadi ini tuh paling terakhir banget aku belinya, kayak baru kemarin gitu. Enggak sih, 2 hari yang lalu. Ini aku senang banget nge-squishy-nya, enggak tahu kenapa. Mungkin karena lagi baru kali ya. Ini squishy-nya, ini slow dan ini soft banget. Ini ada packagingnya. Ini packagingnya. Ini aku samaan sama Valen. So ya, kalian bisa cek channel dia, B Valencia channel. Ini cuma satu ya channelnya. Ini aku bakal buka. Di sini bukan silk packaging ya. Ini masih ada plastiknya lagi karena aku plastikin lagi. Karena aku lagi suka banget sama squishy. I don't know. Dan ini nggak bisa dibuka ya. Shut up, please. Itu tuh orang di depan gitu loh, depan sekolah tuh. Ewa. Ini nggak bisa dibuka karena ini tuh ininya kayak silk. Aku bikin silk biar nggak bisa dibuka. Soal takut nanti defect or cracks. So ya, segini untuk video aku kali ini. Jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. So bye. See you on my next video. Jadi next video aku bakal bikin comment squishy collection. Bye.